Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындонмӕ ссыдысты сабиты ӕнӕниздзинады национ медицинон иртӕстыты центры эксперттӕ. Суазӕг сӕ кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Годжысаты Тамерлан. Специалисттӕ консультацитӕ ӕмӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ скодтой республикӕйы дохтыртӕн. Ныр цыппар боны дӕргъы специалисттӕ кӕсдзысты сывӕллӕтты республикон рынчындоны хирургон ӕмӕ педиатрон хайӕдты пациенттӕм. Фендзысты, медицинон кусӕнгӕрзтӕй куыд ӕххӕстгонд сты, уый. Мониторингы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ та эксперттӕ ратдзысты амынддзинӕдтӕ медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Мы потрясены тем изменением, которые Материалон-техникон бындуры ивддзинӕдтӕй разы стӕм. Мӕнӕ ацы бӕстыхай уыд заууат уавӕры, ныр у цалцӕггонд, рацарӕзтой йӕ дӕсмӕймӕ. Кусӕнуӕттӕ дӕр ифтонг сты томограф, рентген-аппарат, реабилитацийӕн хъӕугӕ фӕрӕзтӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ дзы лыггӕнинаг фарстатӕ дӕр ис, фӕлӕ ӕппӕт фадӕттимӕ тырнӕм хорз бӕрӕггӕнӕнтӕм. Читали лекции. Кастысты лекцитӕ Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ӕххуысӕй. Архайдтой дзы кусгӕ чи кӕны, уыцы дохтыртӕ. Уый фӕстӕ ма алы специалист дӕр лӕмбынӕгӕй радзырдта йӕ куысты тыххӕй. Амынддзинӕдтӕ нын радтой пациенты бынаты дзӕбӕх кӕнынӕн. Бирӕты та хъӕуы федералон рынчындӕттӕм ӕрвитын.